Ekpe. C'est le titre de la chanson sortie le 19 juillet par la web comédienne Laure Mohaminga en hommage à sa défunt collègue et proche Cabrel Nangip, décédé des suites d'un accident de circulation il y a quelques semaines. Laure Mohaminga pleure Cabrel Nangip. Droit réservé, cela pratique est quasiment devenu une coutume dans les milieux artistiques. Lorsqu'un homologue ou ami décède, certains s'emploient à lui rendre hommage en convoquant leur plus grande inspiration. Le décès de Cabrel Nangip, qui a plongé la communauté artistique et humoristique camerounaise dans l'émoi, n'a pas échappé à cette pratique. Après Vanisté en Amaki, a composé une chanson en sa mémoire, quelques jours seulement après son départ. Laure Mohaminga est entrée en studio pour la première fois. Celle qui fut à une époque la petite amie de Cabrel Nangip, a sorti le 19 juillet. Ekpe. Le titre qui signifie en langue ewondo. Départ sans retour. Extériorise la douleur qui l'anime depuis la perte de cet être qui lui semblait si cher. La chanson fait déjà un tabac. Sur YouTube, la chanson cumule près de 120 000 vues en moins de 24 heures. Un succès retentissant pour celle qui n'est qu'à son premier essai.